Carai ciui, buon venon al mio nuovo episodio che mi registras 3 malfrue. Cai mi volas gratuli la subtenanton numero 1 della medito serio, Andris Hovinga, che odiao estis vaccinita. Cai vi povas vidi supre cai sube la sprita in mem portreto in selfio in se vi preferas chi un li publicigis odiau e la frisa cai la Nederlanda. Gratulon a li. Do nun estas la tempo por cun mediti. Resto con mi, cun meditu, cun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Ci vespere mi volas legi kai mediti con vi sur la fina parto della antau parolo alla dua libro 1888. La fina paragrafo facte trovigia sie pagio dudecnau dell'originale vercaro. Al ciui amico e del lingvo internazia mi ripetas ancora un mian peton. Ne forgessu la promesso in, cae collectu ilin, chie cae chiom vi povas. Multae pensas, che iline devas sendi promesson, char la autoro ec scias che ili ellernos au iam ellernis la lingvon. Sed, la promesso estas necessa ne por mi, sed por la statistico. Se iu ec scribis al mi quelcen leteroin en la lingvo internazia, mi ne povas lin nomi internaziisto. Gis line sendis al mi sian promesson. Ne diru, che de unu au quelcae promessoi la grandega nombro ne plenigios. Ciu maro estas creita de apartae gutoi, cae la plei granda nombro devas cae povas esti ricevita el apartae unui. Memoru, che se ec la esperata nombro estas ne ricevota, vi nenion perdas sendante la promesson. Do ciel conate, neniam estis atingita la desirata nombro da promessoi fare de Zamenhof, desirata de li, mi intensas diri. Sed li insistis per tio, cial? Char, tut simple, ec de la momento ciam homo donas sian promesson per vorto au ec pli bone per subscribo, la firmigio della convinco fortigias. Mi povis constate tion mult foie en mia vivo, char, ja, occasas giuste tio. Antau ol el diri clare cae scribe ec che oni faru ion cae tiu oni estas concreta person, la farotajo restas svaga en la aero. Facte mi malofte rencontis homoin ciui ne tenis sian fidon al sia vorto, nome che ili rompis clare cae esplicite promesson ciu estis starigita antaue, esplicite busce auscribe. Do mi povas compreni cial Zamenhof insistis per tio, cae eble mi estis tro legger anima tiu rilate en miai antauei rilatoi, char mi devintus quelcfoie clare peti promesson de iu antau ol supposi che ritenu la promesson sen esplicite diri tion. Mi esperas che vi ne havis tion malbonon sperton. Dankon pro via attento, gis morgau cae ciel ciam, antauen, sen fine.